Тапшырыударыгыз өчен зур рәхмәт. Тик кәңәштәр тураһында ла онытмагыз. Мәсәлән, быел һарымһаҡты ҡасан һәм нисек сәсергә? Һаумыһыз, хөрмәтле баҡсалаштар. Бай баҡсаға килгән һәр бер һорау өсөн беҙ ҡыуаныс тойғоһо кисерәбеҙ. Ни өсөн тигәндә, хәҙерге заманда яуаптарҙы интернеттан да табырға була. Тик беҙҙең тамашасылар бай баҡса программаһы бай һәм йөкмәткеле булһын тип тырыша торғандыр инде. Һәм беҙ кисекмәҫтән һеҙҙең һорауҙарҙы, һеҙҙең теләктәрҙе иҫәпкә алып, һарымһаҡ ултыртырға тотонабыҙ. Беҙ был эште инде башлап та ҡуйғайныҡ. Бөгөн программала мең сырхаудан дауа, һарымһаҡ ултыртыу серҙәре. Тәүге ҡарыға тиклем. Белгестәр ағас ҡыуаҡ ултыртыу ваҡытын оҙайтты. Мең мехнәттең бер рәхәте. Ҡарағатҡа көҙгө тәрбиә. Ҡулыңдан ҡуан конкурсында һуңғы оста. Мишкәннән әҙерләнгән яҙма. Һарымһаҡты көҙөн сәсергә уйлаһағыҙ. Белгестәр быны тәүге ҡырыуҙарға тиклем 2-3 аҙна алдан эшләргә кәңәш итә. Иң тәүҙә түтәл әҙерләйбеҙ. 1 квадрат метрға 1 биҙрә янған тирит һалабыҙ. Янмағаны ярамай, сөнки янмаған тирит һалғанда һарымһаҡ ҡортлай. Беҙ янған тирит һалдык. Хәҙер һәр квадрат метрға 2 стакан ағас көлө һибәбеҙ. Бер аш ҡалағы суперфосфат таратып, яҡшылап ҡаҙабыҙ. Янмаған тирит һалһаң, һарымһаҡ көсөн ҡыяҡҡа бирә. Тығыҙ булмай, ауырыуҙарға бирешә. Тырматып тигеҙләгәндән һуң, түтәл бер нисә көн баҫылырға тейеш. Һарымһаҡты картуф, һуған еренә ултыртырға ярамай. Сөнки нематода, фузариоз ише ауырыуҙар күсергә мөмкин. Иң яҡшыһы помидор, ҡыяр, борсаҡ, фасоль артынан ултыртыу. Шулай уҡ иртә өлгөрөүсе кәбеҫтә, ашҡабаҡ һәм ташҡабаҡ ерелә ярай. Һарымһаҡ тырнаҡтарын марганцовка йәки баҡыр ҡупарыусы иретмәһендә 1 тәүлек тотабыҙ. Ултыртҡанда бер-береһенән 8-10 см, рәт араларында 20-25 см арауыҡ ҡалдырабыҙ. Ултыртып бөткәс, өҫтөнән тупраҡ менән еңелсә ҡаплап сығабыҙ. Түтәлде ҡаплар өсөн торф, ылыҙ йәки ҡойолған япраҡ ҡулланырға мөмкин. Эш тамам, һарымһаҡтарығыҙ уңһын. Кушнаренко селекциядәге белгестәр әйтеүенсә, емеш ағастары һәм ҡыуаҡтарын беҙ күнеккәнсә 20 октябргә ҡәҙәр генә түгел, тәүге ҡарҙарға тиклем ултыртырға ярай. Һәм беҙ шулай итәбеҙ ҙә. Бөгөн ҡарағат ултыртабыҙ. Үрсетмәләрне үҙебеҙ әҙерләнек. Бына был һыналған, эре сортлы ҡарағат. Беҙ уның бер ботағын яҙ көнө шайтып ергә беркетеп ҡуйҙыҡ, ошондай тимер ырғаҡтар менән. Шул рәүешле улар 2 йыл ултырҙы һәм ныҡ ҡына тамыр алған шикелле. Бына бит. Хәҙер ошо ботаҡтарҙы беҙ әсәһенән айырабыҙ. Бынан 2 үрсетмә сығырға тейеш, беҙҙең иҫәп буйынса. Ҡарағыҙ әле. 2 йылда ҡалай тип үҫеп киткән. Һәм быны беҙ күсереп ултыртабыҙ. 30-40 см тәрәнлегендәге соҡор ҡаҙҙыҡ һәм ярты күнәк янған тирит һалабыҙ. Янмаған ярамай. Һәм 1 стакан ағас көлө. Шул ҡатнашманы матур итеп болғатабыҙ. Ҡарағатты япраҡтары ҡойола башлағас ултыртырға кәрәк. Иртә ултыртһаң, япраҡтары аша күп дым юғала һәм үрсетмә ауыр тамыр ала. Ҡарағат үрсетмәһен ниндәй тәрәнлектә ултыртырға? Тамыр муйынтығы өҫтөндәге 3-4 бөрөнө күмергә кәңәш ителә. Киләһе йылда улардан яңы һабаҡтар китәсәк. Алдағы көҙ ҡарағат төбөнә тағы 5-6 см тупраҡ өйгәндә, ҡыуаҡ тағы ла ҡуйырасаҡ. Үрсетмә яҡшы ҡышлаһын өсөн өҫтөнә янған тирит һалабыҙ. Тәүге һыуыҡтар башланғас, өҫтәлмә рәүештә һалам төшәргә мөмкин. Ғәҙәттә беҙ йәш ҡарағат үрсетмәләрен күсереп ултыртҡас, уларҙы ҡырҡырға йәлләйбеҙ. Сөнки киләһе йыл инде уңыш алырбыҙ тип өмөтләнәбеҙ. Белгестәр кәңәше буйынса,
Ошо ботактарды һәрбер ботакта 4-тәр бүре калдырып кына кыркырга кирәк. Уның астта калган бүрләреннән яңа ботактар китә һәм безнең куак ысынып та куерып китә. Ул сыракта без 1 стакан карагат урынына 1 бидрә карагат уңышы йыйып алырга мөмкин бит. Ел булса да кыркабыз. Яхшы корал менән эш иткәндә агач куактарды без әзрәк ярәхәтләйбез. Шуны бар. Һәм эшләү лә күңелле. Яшь карагат үрсетмәһе үз урынын тапты. Без емеш биргәндәрен кышкы йокыга озатырга тиешбез. Буның өчен уларны яхшылап тәрбияләргә кирәк. Иң тәүдә су бүләннәрен утайбыз. Карагаттың япрактарын һыпырып алабыз. Куелган япрактардан тазартабыз. Карт, авыру, ергә ятып үскән яки камасаулаган ботактарын төптән кыркабыз. Ярәхәтенә бакса балавызы һылайбыз яки көл һибәбез. Һәр төпкә 1 аш калагы суперфосфат, янган тирес алып сыгабыз. Ерде йомшартабыз. Куактарды корыткыстарга һәм авыруларга каршы эшкәртәбез. Буның өчен борда шыйыксаһына актар яки фуфанон кушып, һибеп сыгабыз. Карагаттар кышкылыкка әзер. Уңышларыгыз мул булһын. Үткән тапшыруда Байбаксаның осталар конкурсына иң шәп дәгъвәселәр Мишкә районы үзәге Мишкә авылында яшәйтенеләр. Икеһенә бер өй, икеһенә бер фамилия, Рим һәм Дим Галимовтар. Һөнәрләре төрле булһа, осталыктары бер төрле. Хәер, был хакта без үзләре белән танышкас белербез. Ленин урамы 120 йорт кайһына инәйм икән тәүдә? Һаумыгыз. Һез кем буласыз? Мин булам Рим. Һез Дим, һезнең кайһыгыз алдарак туган? Дим, төпсөктә һәр вакыт кыйрһаталар. Без төпсөктәргә киттек. Үпкәләмәгез. Рәхим итегез. Рим бергәләшеп ихаталаныгызмы был йортта? Әйе, Дим менән һөйләшеп, бер иш булган иде. Әйе, бергә. Капкалар аерыла, һезнеке сәскәле. Бу сәскә түтәле алт тауты һәптә булай бит. Әйе. Әллә үзегез эшләнегез? Әйе, үзем эшләдем бу. Кәми елгасынан алып кайткан ташлары бу. Ниндәй дигән кайдан? Кәми дигән авыл бар. Кәмәй дигән авыл бар. Шуны алып кайтып Бик эшлим. матур. Әллә күршеләр бар инде шундай угай бит. Әйе, күрсәтә Һез шунда. нимә эшләгез дә килешеп синхрон эшләгез бит. Бұл үй яртыға бөлініп, бірі қызылға, бірі yeşilге боялмаған, бір стильде эшләнгән бит. Бер стиль. Бана бит, күренеп тора, игелектер яшәгән. Бұл камин дыла үзегез эшләнегез бар. Әйе, үзем эшләдем тенсиде. Тимир эшенәлә, агас эшенәлә Бүтесен бара инде бит. Бара. Әмма бу стенаны ла елга ташынан бураныгызмы? Әйе, елга таштан эшләнгән бүтесе. Технология авырту бит. Бана бит, аяк бер дә бысыранмай, теплицага рәхәтләнеп инәһең. Түтәл араһында таштан гына йөрөйһең. Ак тәпешкә киеп, бакса үстерергә булай бит. Әйе. Искиткес. Теплицаларда үзегез кырдыгызмы? Әйе, үзем астында кирпич белән күтәм штоп. Әйе, серемәй. Сереме дә. Тутыкмай. Тутыкмай зак торырга. Әйе. Идәндә ике төскә буялган. Әйе. Буялып калган. Краска калды да берсе эсколгас урта бер биядым матур. Берге хөрү төстә, берге кызгылтырак төстә. Мин булһам, ике буяуда кушып булгар идем дә буяр идем. Булай матурак була. Булай матуррак. Искиткес. Буларда үзегез эшләнегезме? Буларны остан шыкып үзем эшләмендә. Һөнәрегез буенча һәр кем? Шулар мишәм мин художник-оформитель. Рәссам бидәүсе. Кайда белем алдыгыз? Монда көйдереп эшләнгән. Безгә тип эшләнгән белем. Әйе. Мин 5 кәдә училище бетердем. Агаш рәсем эшләү буенча. Сукыйгыз да шунда индереп утыртагыз. Индереп кәме. Иренмәйгез инде. Мосы шыкып эшләнгән. Әйе. Сугып эшләү авырракмы, ошулай мозаика эшләү авырракмы? Мин икесе бер тигезем. Эрмитаж бит бул. Аксарлактар усату белә. Аксарлак нимә? Менә бунда тере аюлар. Бу һезнең музей тәгәрдә булай. Музейгә булай инде бу. Бу киткәштеләр. Сескә күргә, телефондыр, моторлык өчен. Бүре училищеһында укганга тиклем һез кызыккан идегезме? Кемдән килә менә ошо һөнәр һезгә? Әти рәсем эшләп йөрткән бу, шундандыр. Атаегыз, Балтакта булдымы? Әйе, болто сасылган. Һез Дим менән
Уға еріп өстігеден дейбет. Рим Галимовка матурлык тутуя тудыра белү атаһы Финат агайдан күскән. Гомер буе Мишкә районы Карасым авылында яшәгән Финат агай бура бураган, өй мунса, башка каралтылар һалган. Рим тәүге һүрәтен ап-ак итеп акланган мискә төшергән. 4 класста агастан тәүге аюһынын юнган. Бирелә училище тамамлап, рәссам биләүсе һөнәре алган. Хәзер 30 еллап бер урында, Мишкә район мәдәният йортында рәссам биләүсе булып эшләй. Рим Галимов катнашкан конкурстарның исәбе һаны юк. Уфа Ладья арт реклама сувениры, Бөрі алмаһы, Аваз, Каһым түрә кунакка сакыра, Алтын кулдар. Был конкурс фестивальдәрнең барыһында ла Мишкә остаһы беренче урындан төшкәне юк. 2018 елда Башкортстан мәдәният министрлыгы һәм Республика халык иҗады үзәге Рим Финат улына халык остаһы исемен биргән. Мишкә остаһы Рим Галимов Байбакса программаһының осталар конкурсында еңүгә лайык дип исәпләһәгез, уның өчен тавыш бирергә онытмагыз. Исегезгә төшерәбез. Тавыш бирү 21 октябрьдән 31 октябрьгә тиклем үтәсәк. Рим Финат улының игедәге Рим Галимовтың эшләре менән киләһе тапшыруда таныштырырбыз. Рим Галимовтың тылсымлы дөньяһына, Дим Галимовтың тылсымлы дөньяһына эләктек. О, ишек төбенән башлана бит матурлык. Бұл нимә дип атала? Картинамы ул, нимә ул? Композициямы, панномы, нимә ул? Ну, композиция, можно картина. Картина? Бұл 3D картина була инде бит. Объемный. Объемный, күләмле картина. Касанрак шөгыльләнә башланыгыз Дим буның менән? Бәлки сақтан башлар. Бәлки сақтан кимдән йогынтыгында? Әтиде эшләгән бу әле. Атайыгыз бура-бураган, бит. Әй. Ошондай матурлыктар тудырганмы? Анда не юк. Агайыгыз бер училищене битергән әһәт. Бергә Бергә укыдыгызмы? Әй, бергә укыдык. Һез рәссам биләүсе һөнәрен алып саттыгыз. Әй. Баштарда карашадым мин тоже. Әйе. Мен бергә эшләдек. Хәзер Хәзер свободный. ирекле рәссам, ирекле рәссам. Бу нинди бүлмәле? Бу гардеробный. Кешеләрнең киенеп, сисенеп сыга торган бүлмәләре нинди матур, Завод менән эшләнгән. Барысы агастан табигый материал. Бу Исорның бүлмәсе бу. Монда Исор улыгыз дип. Әй, улыгызның. Ничәнчелә укый? 7 класска бара. 7 класста. Укый. Һинең һәм уста икән, Әй, стой. Мосы минем кәләш Эльвира. Ул да рәссам мәллә. Рәссам әй. Кайда таныштыгыз? Монда Мишкәдә танышкан әй. Һәм аның рәссам икәнен белдегезме, юкмы? Кәләш итеп алганда. Юк, белмәдем. Улар менә шундай матур шкатулкалар эшләйме? Әй. Мин агачтан эшләп бирәм дә заготовка. Әйе. Аннан мала үзе ябыштыра, үзе петләре куя. Ошондай. Әй, аннан минем кәләшем рәсем төшерә. Бу Исур эшләгән шкатулкалар. Әй, Кәләшегез бидәгән. әй. Моны бит нинди матур. Әллә заказ бирүчеләр бармы? Заказ итәләр бу. Исур алай булгас укымайдыр да инде, хәзер акча эшләп тик утыралар бит. Окей. Заказдар күпме, Эльвира? Бар инде, бар инде 8 шкатулка эшләгән, беренче мәртәбә 7-сен сатып бетерде Илсур безнең. Подаркаларга бит. Бүләккә Бүләккә. гитәр. Бүләккә. Эльвира, һез бер ердә укыдыгызмы әллә бу һөнәргә? Мин институтта укыганда безнең шундый фән бар иде. Роспись дип атала. Шул агачта, неде, на бумаге без шулай роспись төшерәйек. Әйе. Кайда укыдыгыз? Укыдым Бирский педагогический институт. Бер педагог институтында. Мин былай да төшерәм, элек менә мәктәптә укыганда мине конкурсларга постоянно ибәрәләр. Менә живопись эшләдерәм, природа яратам. Постоянно күзәтеп йөрим дә сан төшерәм, шул кәгазьгә анда картон алайм. Исур да өйрәттегез инде бит эшкә. Ул Исур өйрәт төшерәме? Ул төшерә, но ул Күбрәк агас эше. агач эш белән күбрәк ярата. Исур һиңа охшаймы был эш? Охшай? Атайыңдан, әсәңдән күреп инде киләсәгендә уйлайһыңмы? Нинди һөнәр кешеһе булыр икән? Ну, резьбу по дереву, как папа. Люблю я деревом заниматься. Ысын музей. Менә Галимовтарның өйе. О, бу нимәнән эшләнгән ул? Бу ракушка белән эшләнгән. Ракушка кабырсактан. Әй.
Бұл Эльвираның ішіме, әлі дейм һеҙҙекеме? Минеке. Һеҙҙеке. Һеҙ танышҡанда бер-берегеҙҙе белдегеҙме рәссам икәнен, Эльвира? Мен білдім, Мишкада знаменитый кеше уже ул вакытта. Һәм Бүтін рәсемнәрне ул ныҡ төшөрә. танышҡығыҙ килде инде уның менән. Мен танышасым килә, конечно. Дим, Эльвира һеҙҙең күңелдә нимә менән яуланы? Тышҡы сибәрлеге менәнме? Барысы булып та. Бары менән дә. Ай. Күрҙегеҙ дә үлдегеҙ инде. Шулай исендә булай. Оҙаҡ эшләнәме бына бында картиналар? Вакыт малай инде. Музейҙың экспонаттары менән таныштырығыҙ әле мине. Бу ваза бу, чешкә утыртырга Бына күргә. өҫтә Чешкә менә. Эльвираның Орхидея. орхидея. Был тотош ағастан Тоташы эшләнгән. кыштан эшләнгән менә как Өҫтө продолжение. йәбештерелмәгән инде. Ябештырылмаган юк. Бынһыл ағас, бынһыл ағас. Ай, сильный ағаш. Ботаҡ әйтереңдә дауам иткән бит. Дәвам ителгән ай. Һәр бер эше эксклюзив бит Эльвира. Бүтән бер ердә лә юк бындай нәмә. Мысы көч аквариум белән эшләнгән крас. Акварель бына, бына Эльвира эшләнеме димһеҙме? Минеке. Дим. Дим менә шундай оҫталығы ла бар инде, һүрәт төшөрә бит. Ай. Бер нисә техниканың ҡушылмаһы бит. Ай. Менә бында пейзаж, менә бында ағастан композиция эшләнгән бит инде бит. Нисек дип атала был ҡатмарлы изделие? Техника буйынса, жанры буйынса, Композиция. композиция. Мысы различная доска. Бында әллә Различная пельменная доска бу. менә бында Эльвира мағайын ҡамыр йыя, Ай. бәлештәр бешерә. Эш бөткәс, ошоны элеп ҡуяла, бына стенала картина булып эленеп тора бит. Ай. Киткес матур бүләк. Нарды мысы. Был нарт уйыны бит. Нарды. Бу пишкалары, алмагаштан булары. Мысы имен. Булар тоже имен. Был бүләккә шәп бит. Әйткәндәй, һеҙҙә бүләк заказ итеүселәр бармы ул? Бар. Келер постоянно. Мысы 100 еллыкка. Башҡортостанның 100 йыллығына эшләнгән Мысы композиция. Курай башкирский. Башҡорт ҡурайы Менә Башкортостан. 1919 һәм 2019 ел. Шулай. Һеҙҙең оҫтахана бармы? Ҡайҙа эшләйһегеҙ? Өйҙә эшләйһегеҙме? Масышка бар. Менә бында. Мысы шахмат. Бына Илсурҙың заказы буйынса эшләнегеҙме әллә? Бергә уйнайбыз. Бергә уйнайлар. Менә века чәкәчәккә уйнаганда. Сонда саларга. Век монда салырга менә. Үтә сығып тора. Был яҡҡа ла тартыла. Вектә да. Йәшнигә бик ҡатмарлылар быны эшләп. Бында йәбештереп эшләнгән. Юк, я что-то сильный басты. Быныла. Барса сильный. Такаран стаканок ташлый ул. Бла ушны. Бла сильный барса менә. Төбөнә йәбештерелгән бит. Эштә тошик маска. Тауыш та сыҡмай һәм сыймай да өҫтәлгә. Шимедәй. Булары ла ҡулдан эшләнгән мал Эльвира. Кулдан Мысы эшләгән. иврәшләгән мысы. Эшләгән. Бу джутовый Еп. Епәйе, шуңа Шешәгә урап, Әйе, нигә ябыштырып, шул этне. япраҡтар. Япраклар. Мин әллә сәскәләрен һатып алдығыҙ микән тием. Сәскәне дә үҙегеҙ эшләгән. Әйе, шешкәне. Бында ҡабаҡ тештәре. Кабак тешләре. Бында сия теше. Әйе. Бу лавровый лист менә. Һеҙ бит ағасты ғына биҙәүсе түгел. Һеҙ менә шундай декоратив әйберҙәр эшләүселәр. Быныһы? Соутлар бу. Юкәдән бу. Бынан да үҙегеҙ эшләнегеҙ. Әй, юкәдән бу. Нисек шул тиклем шымартып була ул? Шлифовать итә ул. Шурка белән. Шурка ручной скрипта бу. Ҡул менән Әй. шуны Ҡул белән, күпме ултырырға кәрәк бит. Вакыт алайында кешкәне эш юк. Шүрәс. Аның бит әле тышын ярай Әй. шымарттың да, эсен шымартыуы. Шуматай. Ну, шумарта инде нашлай утыра. Ярата ул шуны эшләргә. Эшкә лә йөрөйегеҙме? Эшкә дә йөрөмәй. Нисек өлгөрәһегеҙ? Һеҙ ҡайҙа эшләйегеҙ? Мин мәктәптә эшлим, педагог-психолог. Әйе. Но еще плюс аңа дәресләр укытам технология. Беҙҙең заманда ул хеҙмәт дәресе тип атала торғайны. Әйбет. Әйе. Менә Анда нимәләр? монсы менә койнан үскәдән нарс березадан эшләнгән менә чәше бу, койнан. чәше бу. Чаша, Әй, әйбет, менә шундай һауыт. Әй, сотластырга. О, Орай. Именнән дә ор. Киткес. Менә монсы менә. О. Зур шундук менә. Менә Бына эштән. бәшмәктәр, Әй, бына груша. груша. Ә булары грушалары йәбештерелмәгән. Юк, яшьтәлмәгән бу Үҙеннән уйып селне, эшләнгән уйышланган шулай. әй. Тотош. Монда тагын бер үрдәк бар менә. Таныштырып китерергә. Моны катык салырга менә калагы да бар. Катык халғанығыҙ бармы? Салган юк, Агып сыҡмаймы? юк, агып чыкмый бу, потому что нык плотный. Нык матур Нимәнән эшләгән. икәнен? Юке. Менә монсы нык миңа охшый менә. Менә бит йылан. Бул да тотош ағастан. Тотошага селне. Доскадан Был эшләнгән. бер ботақтан эшләнгән. Түгел, доскадан. Тип-тигез тақтана. Әй, Ошолай уйып. әй. Мен әле ошолай кәкере-бөкере ботақтан микән тиһәм. Түгел, ошты түгел. Башта әнә доскадан може лозук белән кисәсендә, Әйе. анан лозук белән вот так аркылы кисеп барасың. Анан ризаклам, Нык типтерергә кәрәктер бит ярылмаһын өсөн. Әй. Липа тиски бил.
Бұл картинаны несек эшләнегез? Яфраклар ябештырып эшләнгән. Япрактардан. Монда төрле агачныкы бар, куен, липа. Менә миләш тагын. Лесе менен куеннар. Кайын япрактары. Берһеле буялмаган. Буялмаган, Үзләренең табигый төсө. Аппликация. Автопортрет был. Түгел, просто квартлык эшләнгән. Өлкөрәйгән сагыгыз инде бит. Охшаганмы инде? Білін даже. Марк скала тартымы бит. Энгель скала тартым. Буның кемнең матур изделиялары. Элгәр эшләнеме? Дим эшләп бирде, мин расписать еттім. Башкортстанның 100 еллыгына. 100 еллыгына эшләгән ик. Әле яңгына эшләгән. Яңгына быел эшләнгән. Быел эшләнгән башлады. Бүтүнсү быел эшләдем. Һеҙҙә мөгаен эшләнгән әйберҙәре оҙаҡ тормайҙыр. Шунда уҡ атылып китәләр. Узак тормай. Әйткәндәй, һеҙҙең оҫта ҡулдарығыҙ менән тыуҙырылған изделиялар ниндәй шәхси коллекцияларҙа һаҡлана, ниндәй илдәрҙә, ниндәй ҡалаларҙа? Эстония алып киттеләр. Эстония? Подружка алып киттем, менә бундай сотлар бар минем. И матрешка менә мондай алып киттеләр. Бер подружкам я Парижга алып китте. Парижда, Францияла һаҡлана һеҙҙең. Тактаны. Анда расписанный тактая бар. Мин яратам кошлар төшөргә. На бу свиристель, монсы дятел. Әгәр дә таралмаған булһа, һеҙҙең өйгә һыймаҫ ине был изделиялар, бит. Шулай, Әле һатып алып бөтәләр әле. Аллаға шөкөр дейем. Ошонда тиклем килеп, һеҙҙең икенсе ҡаттыла күрмәй китмәйбеҙ. Инде унда бик матур шикелле. Обязательно әйдәк. Бына бит бәхетле ғаиләгә һандуғастар ғына һайлап тора. Шулай. Бүген беҙ Мишкә районы, Мишкә ауылында Рим һәм Дим Ғалимовтар менән таныштык. Ҡулыңдан ҡыуан конкурсында ҡатнашыусы бер останан икенсеһенә беҙ бәләкәй генә символик бүләктәр ташыйбыҙ. Рөстәм Нәбиев, ул Саҡмағош районы, Саҡмағош ауылында йәшәй, доллар һоса торған алтын һосҡо биреп ебәрҙе. Берегеҙҙе әлләп торор инде, бер аҙна икенсегеҙҙә. Бына һеҙгә шундай бүләк. Һәм киләһе оҫтаға һеҙҙән бүләк. Бездән бүләк. Шул инде. Быйыл символик йыл, әйбәт, Башҡортостанның 100 йыллығы уңайынан бына Рим һәм Дим Ғалимовтардан бына шундай сувенир тип әйтһәк тә була бит. Был бүләкте алған оста бик бәхетле була инде. Хөрмәтле баҡсалаштар, Рим һәм Дим Ғалимовтарға тауыш бирергә онотмағыҙ. Ҡулыңдан ҡыуан конкурсының һуңғы ҡатнашыусыһы менән таныштырҙык. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. 21 октябрҙән 31 октябргә тиклем тауыш биреү барасаҡ. Гран-при Туймазы торба заводынан шәп беседка. Ниһайәт көткән көн яҡынлашып килә. Тиҙҙән еңеүсене беләсәкбеҙ. Супер бүләккә кем лайыҡ? Быны тамашасылар хәл итә. Әүҙемерәк булығыҙ. Байбаҡсала киләһе осрашҡанға тиклем. Ихтибар, ихтибар, ихтибар. 21 октябрҙә иртәнге сағат 9-да тауыш биреү башлана. Тамашасылар үтенесен иҫәпкә алып, быйыл ул түләүле СМС хәбәр рәүешендә атҡарыла. Бының өсөн баҡса һүҙен һәм конкурсанттың номерын йыйып, 5533 телефонына СМС хәбәр ебәрергә кәрәк. СМС хәбәр түләүле, бер тауыш 10 һум. Һәр телефондан сикләнмәгән күләмдә тауыш ебәрергә мөмкин. Тауыш биреү 31 октябрҙә төнгө 12-лә тамамлана. Тауыш биреү барышын Башҡортостан юлдаш телевидениеһы сайтында күҙәтергә мөмкин. Уңыштар!